Şifa kaynaklı dumanı üzerinde tavuk haşlama tarifi geliyor Rokta Usta'dan. Maydanoz atayım mı üzerine? Sevgiyle. Buyurun. Havalar soğuk. Şöyle güzel bir tavuk haşlama olsa da içsek demişsiniz kıymetli seyircilerim. Sizler için tavuk haşlama yapıyorum. Burada 2 bütün tavuk göğsü var. 3 havuç, 5 patates, 1 soğan, 1 limon, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 kaşık un, maydanoz, tuz ve su, biraz da sıvı yağ ihtiyacımız var. Öncelikle havuçları soyuyorum. Sevgimizi verelim ve güzel lezzetli bir tavuk haşlama pişirelim. Tavuk göğüs eti derisiz ve kemiksiz olarak aldım. Şimdi uzunlamasını 2'ye kestikten sonra hemen şöyle 4'e bölüyorum. Toplamda 8 parça oluyor. Gayet de güzel, bereketli olur. Kalabalık misafirlerinizle ağırlayabilirsiniz. Tavamızın içerisine biraz sıvı yağ verelim. İsterseniz zeytinyağı da koyabilirsiniz. Önce bir tavukları bir casus yapacağım ki kızartma lezzetinden de faydalanalım. Bismillahirrahmanirrahim. Tavukları bir cızbız yaptık. Yani buna ne diyoruz biz? Mühürleme diyoruz. Mühürlememizi tamamladık. Hemen biraz daha yine sıvı yağ koydum tavamızın içerisine. Ve şimdi burada bir altın sarısı renk alacağız. Şimdi normalde haşlama denilince akla şöyle gelebilir. Hepsini tencereye at, haşlansınlar, yiyebileyim diye düşünebilirsiniz. Ama öyle değil. Püf noktalarıyla bir de şu benim yaptığım şekilde yaparsanız garanti lezzetli, mükemmel bir tarif ortaya çıkar kıymetli seyircilerim. Havucu şöyle döndürdüm. Ondan sonra hemen bir tane bütün soğanı 4'e kestim. Onu da şöyle açtım. Çevirdikten sonra mühürlediğimiz tavukları tekrar tenceremizin içerisine alıyoruz kıymetli seyircilerim. Bakın görüyor musun? Bak şu güzelliğe bak. Ver şimdi suyunu, tuzunu veriyoruz. Defne yaprağını da atıyorum buraya. Tuzunu da hemen baştan vereyim. Lezzetli bir haşlama. Himalaya tuzumuzdan 1 tatlı kaşığı veriyorum. Damak zevkinize göre lütfen tuz miktarını ayarlayın. Takipte kalın. Sizler için orijinal bir haşlama hazırlıyorum. Tavuk haşlama. Şifa niyetiyle içebilirsiniz suyunu. Tavuk haşlama hazırlıyorum. Kıymetli seyircilerim, tavuğumuz şu anda %80 pişti. Yaklaşık olarak bir yarım saattir kaynıyor ama siz mutlaka kontrol edin. Mesela köy tavuğu olursa biraz daha geç pişer. Ondan dolayı söylüyorum. Evet, patatesini verdim. Şöyle karıştırayım. Patates, havuç, soğan, defne yaprağı, tavuk suyu. Bir de buna ne gider? Limon ekşisi gider değil mi? Hemen terbiyesini de hazırlayalım o zaman birlikte. Bir de çünkü bu tavuk göğsü olduğu için yağsız olduğundan 2 yemek kaşığı da üzerine tereyağı veriyorum böyle. Tereyağlı enfes bir ne olacak kıymetli seyircilerim? Tavuk haşlama. Şimdi bir tane limonu sıkıyorum bir kase içerisine. Canım çekirdek kaçtı oraya. Şimdi limon miktarını siz kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Yarım ya da bütün böyle hafif böyle ekşisi. Başka siz hiç limon sıkma ihtiyacı duymayacaksınız. 1 yemek kaşığı un ver açtım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, galiba koymuş olduğumuz kase ıslatmış. Böyle oldu. İşte bazen böyle olabiliyor. Mutfakta başımıza gelir böyle şeyler. Şimdi limon suyu ve un karıştırdıktan sonra soğuk su verelim önce. Soğuk su ile bu üçlüyü karıştırıyor. Ondan sonra sıcak su vereceğim. Buradaki patatesler de piştikten sonra terbiyeyi buluşturma anı. Lütfen takipte kalın. 2 milyona çok az kaldı. Abone olursanız çok mutlu olurum.
Tavuk haşlamamız hazır servise kıymetli seyircilerim. Önce suyunu sizlerle ben şöyle paylaşayım. Şifalı suyu bakın görüyor musunuz? Limon terbiyeli enfes bir suyu var. Tam içmelik bu. Gribe, nezleye karşı birebirdir Allah'ın izniyle. Sevgimizi verelim, duamızı edelim. Ondan sonra sevdiklerimizin şöyle güzelce tabaklarına servis yapalım. Havuç, patates, tavuk eti, limon suyuyla limon terbiyeli enfes bir haşlama tarifi. Oktay Usta'dan geliyor. Kıymetli seyircilerim, var mı istediğiniz tarifler başka? Sizler için elimden geldiğince en güzel tarifleri hazırlamaya çalışıyorum. Ailenizin aşçısından tarifler gelmeye devam edecek. Üstüne ne gider? Bir de maydanoz gider. Ver Ayşem. Elini korkak alıştırma. Nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Bir yorum, bir beğeni gelir mi? Her şey sizler için. Şifa olsun, afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıklı kalın efendim. Yeni tarifler inşallah gelmeye devam edecek.